Yeah! Hey, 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 hey! Baba we, ulojiga mukutimu. Yeah, baba we, turapuye. Ulojiga mukutimu. Yeah, baba we. Yeah, hey, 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 hey. Yeah, hey, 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 hey. Yeah, baba we, turapuye. Yeah, baba we, ulojiga mukutimu. Yeah, baba we, turapuye. Ulojiga mukutimu. Yeah, baba we. Yeah, hey, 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 hey. Yeah, hey, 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 hey. Yeah, baba we, turapuye. Yeah, yeah, hey, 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 hey. Yeah, baba we, turapuye. Yeah, baba we, ulojiga mukutimu. Yeah, baba we, turapuye. Ulojiga mukutimu. Yeah, baba we. Yeah, hey, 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 hey. Yeah, baba we. Ufise ubwoba bwinshi cane mamanje mu mutima wawe. Ufise ubwoba bwiki? Si ubwoba je navyutse mu gitondo mvyuka nisanga ko uyu mwambaro sinzi ivyo bisigura. Ntiwareka kugira ubwoba kuko uracafite ubwenge bw'abana b'abantu. Mamanje wahiswemwo ugiye gukorana n'abarinzi barinda abana b'abantu kw'isi. Jewe Cane gose niyo mpamvu uwo mwambaro wawisanzeko. Ikindi naco ugiye guhabwa imbaraga zidasanzwe kuko Satani afite ubushobozi budasanzwe yanyatse inkoni yanje nari nagwaniriye ndayitsindira none uno musi arayinyatse. none wowe urinde ko ntakumenya. Banyitwa Kindiyasi nkomoka mu bwami bw'imbaraga zidasanzwe. Akazi ugiye gukora n'akazi gakomeye cyane kadasaba imikino. Umva rero, zana ikiganza cyawe ndakongera imbaraga, ntacyo utinya.
kuzimu kwa mu kuzimu kwa mu kuzimu baba we turapfuye uburozi kwa mu kuzimu kwa mu kuzimu kwa mu kuzimu baba we turapfuye uburozi kwa mu kuzimu kwa mu kuzimu baba we uburozi kwa mu kuzimu baba we turapfuye uburozi kwa mu kuzimu kwa mu kuzimu kwa mu kuzimu Ibiki kuza wiyoberanya mu ishusho ry'umugore wanje. None ntubona ko mpagaze ngaha ntumbona? Ntabwo bishoboka. Shiri none sindi umugore wawe ntumbona ko mpagaze ngaha nkura basi mu ntuku yumvira. Nta mugore mfise yambara izo nyambaro. Canke ubwenge bwasubiye inyuma. None ntumbona ko duhagararanye ngaha? Ninde wo kuhindura mwaki akigira jewe? Ntabwo bishoboka. Kuko umugore wanje yansize mu gitanda nk'iryame. Bishoboka yuko yagiye kuvoma amazi. Ni jewe nyene. Co binyemeza n'igiki. None ntubona ko duhagararanye ngaha? Ntibishoboka. Kuko umugore wanje yansize mu gitanda nk'iryame. Yo bagiye kuvoma amazi cyangwa yo bagiye Hariwe rimwe kabiri gatatu. Wavuye ngaha atari uko. Hamagara amatatu amatapani. Pio, kufise ubwana make. Mvuye muhira. Umugore wanje aza yambaye ibintu vyera. Bishoboka yuko ari muri bwa bwami. Kanatsinda no kugwana twanagwanye arankubita nshira hasi. Pio,
umugore wawe igicibwa abo kwa Magatoma Gatani bagusindirije baramutwara niyo mpamvu ubona byo yambaye kujya urafise amahirwe kuri abo kwa Magatoma Gatani nutwara iture bishoboka yuko ujya atari umugore wanjye kandi iyo umugore wari hehe sanze atari akubwiye yuko kandi ujya atari umugore we kandi aho kwa Magatoma Gatani wahisemo kuzanira undi mugore ko mbona ko ari wakubereye yabashimiye mu cyubahiro cyane baba we uragirwa mu kuzimu baba we turapfuye uragirwa mu kuzimu nyakubahwa nari nje kukubwira ibyashikiye Piyo. Piyo umugore wiwe nabo kwa Kindiyasi bamaze kumuhindura. Kesa aho byose nabimenye cyose ndabizi kuba Kindiyasi yahinduye mukapiyo amushyira mu bwami bwiwe nta ntege bishoraje kunja ahubwo nubwo Kindiyasi atugiriye ariko Kindiyasi muri misi ndamwasi inkoni n'ubu narashigwa Magatani byone bisanzwe Ko mbona undi mushasha ntarimenyere. Uyu namuze kugira ngo adufashe urugamba turimo. Agomba azi kuguma mu bwami bwawe. Nibaze ko atakibazo na kimwe gihari.
ariko Kindiyasi ko reka tumva ujya mugura wazaniye piyi wamukuye ujya murongokiwe na Makato wa Makatani. aragahora ku ngoma nibaze yuko ibiriko biraba Kindiyasi nibiduca intege na gato cyo gumana n'uyu mugabo mu byubahiro byanyu ndabikora ushaka kugenda Kindiyasi shaka ndaguhe gasopo ico wakoreye mu kapiyo mukuru uzokwigera ugerageza kugikorera mu kapiyo muto. umviriza ndakubwire mfise ubushobozi budasanzwe nahawe bwo gutegeka buri kimwe cose muri ino si no kugwanira kiremwa muntu. Rero ikintu ngira ndakubwire ni iki kimwe, ugende ubwire Satani ndamuziye inkoni yantwaye ndayisubirane. Ubwire Satani yuko nje uhangana nawe. nararose amakuru ko mwavuye n'umugabo wanjye unyemera ukambera umugore wanjye nkagushira mu bwami bwanjye umutima wanjye uragushaka. nta kibazo kubera nanjye nashaka umugabo. ushobora kugusoma ufunga amaso kwanza kubera agenda afite isoni. ugufunga amaso gusa ndayafunga. ukunda ivyo uresha uno munsi urabibona. ndabaramukije mu izina rya Satani. aragahora ku ngoma Satani. iyo nagutumye byagenze gute? mwami wanje, iyo wantumye byagenze neza, ariko umugore wa piyo mukuru nasanze agomba kwica Rushoferi, kandi uwatanguje intambara yose ni Rushoferi kuko yari karamusaba yuko yomubera umugore. Mwamba wa myamba, ibintu uravyumvise? Navyumvise. Ni gute Rusuferi aja guhunahuna mu bagore
narababwiye fata ujya mugore wa Piyo mumwice kure, hanyuma Rusuferi nawe mumpereze igihano kimukwiriye. Ngiye kubikora nyakubahwa. Sinshaka kumva igituma Rusuferi ubwenge bwe uri nyuma y'abagore. Ibaza mwanyumvise kandi bishoboka aje kuresha umugore wa Piyo kandi ugese umugore wa Piyo. Narabikubwiye kenshi tuzonanirwa urugamba bivanye nuko ubugugu bwanyu imitima yanyu iri mu bagore gusa. Fata Rusuferi muhe igihano kimukwiriye, hanyuma uyu mugore wa Piyo nawe mumwice umukure mu nzira. Ibaza turumvikana. N'umugabo wanje waragetse ko cyane n'undi mugore kweli twabanye imyaka myinshi. Sinzi ibintu biriko birambaho kweli, sindiko ndatahura. Oya kweli. Warageze yuko amemukira byavye. Oya. Kiringo no munsi niyo utegerezwa kujya kwica ujya mugore wa Piyo. No munsi no dukeneye kumva inkuru nziza. Ivyo ndabikora kandi ndizeye neza ko nza kubaha inkuru nziza. Ndababwira ko namwishe.
wigize umunyabwenge kera uno munsi ubuzima bwawe burarangirira nkaha Mukapiye twari tuje kukuburira yuko umugore wa mbere wa Piyo ariko arashakisha uburyo yokwica. Umwanya n'umwanya ushobora kumubona ngaha, wicunge cyane. Intumwa twatumwe na Makatama Makatani. Wabyumvise? Wabyumvise? uburozi bwo mu kuzimu